Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Anak-anak, bagaimana kabarnya hari ini? Iya, semoga kalian semuanya selalu dalam keadaan sehat walafiat. Dan Ibu berharap kalian masih bersemangat untuk belajar kembali walaupun belajarnya masih di rumah. Hari ini kita akan lanjutkan pelajaran kita yaitu pelajaran bahasa Indonesia. Tema 5 buku 3E masih di subtema 1. Sebelum belajar, mari kita berdoa terlebih dahulu. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Anak-anak, bagaimana keadaan cuaca di tempat tinggal kalian hari ini? Masya Allah, semoga hari ini cerah ya anak-anak. Baik, ketika di luar rumah, kalian pernah merasakan angin yang sepoi-sepoi. Masya Allah, ketika panas terik, ada angin, terasa segar ya anak-anak. Nah, hari ini kita akan membahas tentang angin. Angin adalah salah satu unsur yang mempengaruhi cuaca. Apakah kalian tahu apa itu angin? Ya, angin adalah udara yang bergerak. Bagaimana proses terjadinya angin? Nah, angin terjadi berawal dari sinar matahari yang menyebabkan panas di permukaan bumi. Panas akibat sinar matahari pada setiap tempat berbeda-beda. Pada tempat yang lebih panas menyebabkan udara memuai lalu naik ke angkasa. Sedangkan udara dari tempat yang dingin akan mengalir ke tempat yang panas tersebut. Udara yang bergerak inilah yang disebut dengan angin. Anak-anak, perlu kalian ketahui bahwa setiap segala sesuatu yang Allah ciptakan di dunia ini pasti memiliki manfaat. Begitu juga dengan angin. Angin memiliki banyak manfaat. Di antaranya adalah yang pertama, dengan adanya angin, suhu udara menjadi tidak terlalu panas. Kedua, angin dapat menggerakkan kincir angin untuk membangkitkan listrik. Yang ketiga, angin dapat menggerakkan perahu layar. Namun, apa yang akan terjadi bila angin berhembus sangat kencang? Nah, ketika angin kencang atau yang biasa disebut angin puting beliung, kita harus menghindari bangunan, pohon, atau apapun yang dapat roboh. Dan jangan lupa untuk kenakan jaket agar tidak kedinginan. Berikut adalah perlengkapan yang harus dipersiapkan ketika cuaca terasa panas ataupun hujan. Ketika musim panas, peralatan yang harus kalian siapkan adalah kipas, kacamata, topi, dan lain-lain. Ketika musim hujan, peralatan yang harus kalian persiapkan adalah jaket, jas hujan, payung, sweater, dan lain-lain. Akhir-akhir ini cuaca sering terjadi hujan. Ketika hujan turun, ada kalanya disertai dengan petir. Apa itu petir? Petir adalah kejutan listrik berupa kilatan cahaya yang menyilaukan disertai suara menggelegar. Nah, suara menggelegar beberapa saat ketika munculnya petir, kita sering menyebutnya dengan kata guntur. Bagaimanakah proses terjadinya petir? Proses terbentuknya petir diawali dari sekumpulan besar awan mendung yang terus bergerak membentuk awan badai. Di dalam awan badai, awan-awan terus bergerak akibat angin yang berhembus kencang. Pergerakan awan menyebabkan terbentuknya muatan listrik. Muatan listrik ini kemudian terlepas menuju ke bumi dalam bentuk petir.
Pertanyaan Ibu untuk kalian semuanya. Pernahkah kalian mengalami hujan yang disertai petir? Bagaimana suasana dan perasaanmu saat itu? Coba buatlah sebuah karangan yang menceritakan pengalamanmu tersebut. Namun sebelum membuat cerita, anak-anak harus ketahui bahwa dalam sebuah cerita terdapat beberapa unsur pembentuk cerita yang harus kalian penuhi. Unsur-unsur itu adalah yang pertama, harus ada tema. Tema merupakan ide yang menjadi patokan pengembangan cerita. Yang kedua, sudah pasti harus ada alur. Alur merupakan jalan cerita berupa peristiwa-peristiwa yang tersusun secara teratur dan saling berkaitan. Yang ketiga, dalam cerita harus ada tokoh. Tokoh merupakan pelaku yang muncul dalam cerita. Yang keempat, dalam cerita terdapat latar, merupakan tempat, waktu, dan suasana dalam cerita. Terakhir, dalam cerita harus disisipi amanat. Amanat merupakan pesan yang ingin disampaikan. Begitu ya anak Soli. Sekarang kalian buat sebuah karangan yang menceritakan pengalamanmu ketika turun hujan. Tulis pengalamanmu atau cerita kalian tersebut di buku paket kalian halaman 33. Jika tidak cukup, kalian boleh menuliskannya pada buku tulis kalian. Untuk pembelajaran hari ini, Ibu cukupkan sampai di sini. Semoga apa yang Ibu sampaikan bisa kalian pahami dengan baik dan bermanfaat untuk kalian semuanya. Ibu akhiri pertemuan kali ini dengan ucapan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.